taqbaylit, a tigejdit ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. Anta taddart di tudrin n tmurt n Leqbayel deg ur d-nettaf axxam aqdim? U dagi, di taddart n Tnalt di tɣiwant Imsuḥal, ad naf axxam n Baba Ɛumar, d yiwen gar yixxamen iqburen deg iwalan tafat iɛeggalen n twacult-is d imezwura-ines. Yal tiɣmert deg tsekdeḍ, ad d-tafeḍ taɣawsa, u yal taɣawsa s wazal-is. Dagi nesɛa tazdart, yessi-s ijemɛen irden. Sin dagi nesɛa taseddalt. Aqerdac, mussan, taḍuṭ. Wagi d aɛyar. Aɛyar, yes-s ttɛeyyiren irden, yes-s i ttqissin awren et tout. Dagi, bon, nesɛa usawen n tissirt n lqahwa, ṭṭbaq yettwaxdam s lḥelfa, taqruct. Tagi d tasebbalt, tagi. Tagi d tasebbalt. Tidis-agi lqaɛa, nexdem, nesɛa dagi tisent paḍu, nesɛa aferṭeṭṭu, nesɛa dihinna izi-nni itezzin ɣef yizgaren. Di lḥiḍ akka ar tama-agi nesɛa aqjun, nesɛa aqerru, di lḥiḍ dagi d tameṭṭut, ar tama-ina nniḍen d argaz. Donc, argaz d asalas, tameṭṭut d ajeggal mmas. Donc, nutni i irefden axxam n Leqbayel. Tagi d lmeṣbaḥ. Wagi d aggur, itran. Wagi daɣ d lmeṣbaḥ. Lmeṣbaḥ akk snat tmellalin. Ɣas uma tudert ur nzad ara s cci d ssɛaya, acu kan, iɛeggalen n twaculin n tudrin n Leqbayel fkan udem nniḍen i tudert-nsen. Yes-wen a tarwa, axxam d axxam-nwen. Ayyaw ad twalim leɛwayed-nneɣ. Nekkini ass-agi xedmeɣ aẓeṭṭa. Asmi ara nxemmem aẓeṭṭa, neqqar-as aẓeṭṭa n lmalaykat, wwiɣ-d timɛawnin ara iyi-iɛawnen. Qeddmet, mreḥba yes-wen. Hata, hata, tarwa tura nekkini rriɣ tuggi-agi bac ad heggiɣ lmakya i tid yettɛawanen, obligé. Mačči win tewwiḍ ad kem-iɛiwen, ad yekker kan akka, les mains vides, ṣafi ad xedmeɣ lmakya, ad feḍret. Win d-gar tewwurt ad yefḍer ṣṣaḥa-s. D aqcic, neɣ d argaz, neɣ d tameṭṭut, neɣ d taqcict, obligé, xaṭer d imensi lmalaykat. Akka i s-neqqar di leɛwayed n zik, ǧǧan-aɣ-t-id at zik, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Nekkni ur s-nserreḥ ara, mazal-aɣ di leɛwayed-nni. Ma nesɛa aceṭṭiḍ, ur d-iteffeɣ ara. Aceṭṭiḍ d abernus i imechuren. D izumal, d idles, d amezruy, tigi yewwa ɣef yal yiwen deg-neɣ i wakken ad nesseḥbiber fell-as, i wakken ur imeḥḥer ara later-nsen, u ad qqimen di ccfawa ɣef teɣzi n yiseggasen.